Begitu di muka tiang bendera, kong ungke bilang, "Kepada merah disangka putih." Salah ngomong bapak itu. Aduh, merah disangka putih. Aduh, ini ada ungke ini merantau, Bapak Ibu. Waktu dia merantau, ya kan, dia tulis surat. "Papa, Mama, sekarang ungke so berhasil, so kerja di Taman Safari. Jadi kase mandi spansi, ada bafoto di 5R deng spansi, bafoto begitu." Ya, namanya orang tua, udah so lama kan, hampir 10 tahun lebih. Jadi depe mama pe sampe di Sanger tu surat, mama baca, kong ungke pe papa deng ungke pe mama bilang, "Aduh, ungke, Tuhan, terima kasih banyak, Tuhan. Ungke sekarang so kerja, ya kan? So apa, kerja di Jakarta di Taman Safari, ada kase foto 5R." Nah, karena so 15 tahun nya baku dapa, ungke deng pe mama deng papa tulis surat, "Ungke, ngana pe surat papa deng mama so dapa. Cuma papa deng mama mo tanya, ngana ada kirim foto, papa deng mama mo tanya, ngana sebelah kiri atau sebelah kanan?" Bertobat, bertobat. Nah, Bapak Ibu, kan biasa begitu kalau di Jakarta itu macam-macam gereja. Jadi Bapak Ibu, nah, kalau gereja Batak, nah, itu biasanya begitu. Kalau gereja Batak kan begitu, lagi, "Amin, amin, terima berkat." Langsung amin, salaman. Yang dari Batak bilang, "Batu bara." Iya. Yang dari Ambon bilang, "Bakar besi." Manado bingung cari nama. Dia langsung bilang, "Pemadam kebakaran." Terus orang Batak baca Pancasila, Bapak Ibu. Pancasila, satu, ketuhanan yang Maha Esa, dua, kemanusiaan yang beradab, tiga, persatuan Indonesia, empat dan lima, belum ada perubahan. Dia bikin singkat. Nah, jadi Bapak Ibu di Manado, kan biasa kalau masih di pinggiran-pinggiran, pas mau terima berkat, amin, amin. Tiba-tiba ini Alo deng Amin pancuri langsa. Kong Alo bataria, "Pak Pendeta, Amin pancuri langsa." Pak Pendeta kan mau terima berkat, amin. Amin bilang begini, "Deng Alo, Pak Pendeta." "Amin." "Deng Alo, Pak Pendeta." "Alo." Aduh, berdosa. Aduh. Nah, terus ada lagi nih, Bapak Ibu. Kalau di Jakarta kan banyak orang-orang Manado. Ini tanta ini masih gagah. Nama tanta Manado kan, oh, orang masih campur-campur Belanda, Endo. Jadi dia meninggal, depe suami meninggal, anak ampat. Begitu meninggal, kan anaknya masih kecil-kecil, tanta manangis. Aduh, bukan main do, John. Eh, minta maaf kalau ada nama John di sini, minta maaf. John, ngana do meninggal, ngana mati, kase tinggal anak ampa, oh, masih kecil-kecil. Sapa mo kase makang dang anak-anak ini? Ada om puru buncit belum bertobat. Om dapa lia, ih, anak tanta, anak ampa masih gagah. Kong om bataria dari jauh, "Nanti kita jo." Tanta dapa dengar. Tanta bilang, "Uh, uh, uh, asal butul ne." Oh, kalau tanta-tanta sini bae-bae. Tanta-tanta di sana jauh. Aduh, jadi Bapak Ibu, benar. Kita orang memang harus setia sama Tuhan. Amin. Suami sayang istri, istri sayang suami, anak-anak dengar-dengar orang tua. Jadi Bapak Ibu, ada lagi Bapak Ibu, kan biasa kalau di Manado, opa sayang oma, oma sayang opa. Jadi oma bilang begini, "Opa, kalau nanti saya dipanggil Tuhan, kase pake baju tabuka di muka. Opa kase yang pongo." Opa dapa dengar baju pramuka. Padahal baju tabuka di muka. Karena opa sang so tua, opa pongo, opa dengar baju pramuka. Berapa hari kemudian oma meninggal. Opa pangge cucu-cucu. Wah, namanya zaman dulu kan disiplin sekali. Cucu-cucu kumpul. Oma ada kase tinggal mandat karena oma meninggal. Oma bilang kase pake baju pramuka. Maksudnya baju tabuka di muka. Karena ini perintah mandat, opa dengar baju pramuka. Oh, kasiang oma. Habis kase mandi, kase baju pramuka, pake topi pramuka, pake tali, pake sumbu kompor, pake tongkat. Orang-orang datang lia, dong bilang, "Ih, oma pake baju pramuka, ya." Terus begitu pas oma udah mau dikuburkan, kata sambutan dari opa. Opa bilang, "Terima kasih buat Bapak Ibu jemaat yang sudah hadir. Deng ngoni cucu-cucu, nya usah manangis. Oma nyanda pigi jauh-jauh. Oma cuma pi berkemah." Oma cuma berkemah. Nah, Bapak Ibu, di Sanger itu kan biasanya kan itu agak naik, apa tuh, bukit-bukit. Ah, ada zaman dulu pakai keranda. Jadi Kalau sekarang udah, karena udah modern, jadi pake ambulans. Kalau dulu, zaman dulu, peti pake anu keranda, jadi pake yang balok itu. Pulang dengan sejahtera. Naik gunung, so setengah 4, hujan turun, licin kan. Ku mau Tuhan, kong tu peti talucur, trrr, talucur. Eh, kong dia tabuka, pluk. Kong, eh, oh, eh, orang mati jatuh, eh, jatuh. Tu orang mati jatuh, pluk, jatuh di got. Eh, orang mati jatuh. Tu orang mati bangun, kong dia bilang, "Wah, kalau kita tahu lebih baik naik ojek." Aduh, aduh, aduh. Nah, Bapak Ibu, di Manado itu kan suka begitu. Biasa kan suka namanya ya, kalau Manado, Sanger. Nah, di Sanger ada namanya palakat. Dengar palakat. Suka begitu. Semua masyarakat Manganitu pasang bendera, ada sembilang Hamengkubuwono mo datang. Harusnya Hamengkubuwono sembilan. Dia bilang ada sambilang. Ungke pe tamang betul. Pe bodo kan ungke 10 deng pe nene, dia bilang begitu. Harusnya kan Hamengkubuwono kesembilan. Ada kok Bapak Ibu di Jakarta. Waktu di Jakarta dia datang sama Bapak Pendeta. "Bapak Pendeta, oe mau tanya, mana banya orang? Di sorga apa neraka?" Kan Pak Pendeta harus lurus. "Di neraka kok." Wih, si kok penasaran, kok tanya lagi. "Bapak Pendeta, oe mau tanya, mana banya orang? Di sorga apa neraka?" Pak Pendeta bilang, "Di neraka kok." Tiba-tiba kok bilang begini, "Kalau begitu, oe mau masuk neraka." Pak Pendeta kaget, "Kenapa kok mau masuk neraka?" "Oe mau buka toko." Jadi bukan masalah apa, Pak, mau buka toko maksudnya. Kan rame, ya kan? Nah, Bapak Ibu, kalau kan biasa kan kalau di Manado itu di Sario, di Malalayang, kan ada zaman dulu, zaman dulu suka orang jual ikan. Saya nggak tahu kalau di sini masih ada. Kan suka ikang manta baru. Biasa begitu. Mungkin di sini masih ada, di Manado, di Malalayang masih ada. Pakai loyang. Ya, ikang manta baru. Nah, ini om ini suka baku sedu. Kong tu om bilang, "Tanta, ikang, sini." Udah datang tu tanta, kase turun dari loyang. Kong tu om ambe tu ikan tude. Kong tu yang mo beli itu om bilang begini, "Eh, ikan tude, bagimana ngoni pe tamang-tamang di lao?" Terus tu ikan bilang begini, "Om, kita so nintau kita pe tamang-tamang, kita so satu minggu di kulkas." Dia so nintau dia pe tamang-tamang, karena dia so satu minggu di kulkas. Nah, terus Bapak Ibu ada lagi nih. Jadi kan musim langsa, musim rambutan, musim manggis. Nah, biasanya opa-opa dulu kalau namanya kobong, abis kase-kase bersih, harus pulang ke rumah. Oh, rambutan takantong-kantong, namanya apa namanya itu, langsa takantong-kantong. Karena opa tako kase tinggal karena di kobong. Jadi opa tulis di batang tiang, di tiang rambutan, di apa, di langsa, opa tulis pake tripleks. Biar kita nyanda lia-lia, tapi ada yang lia. Ya udah, opa pulang ke rumah. Ya namanya anak-anak, ya iseng, dorang nae kase turung opa pe rambutan, opa pe langsa, dong kase tobale tu tripleks, dorang tulis, biar dia lia-lia, dia nya mo bilang pa ngana. Aduh, aduh, aduh. Nah, Bapak Ibu, jadi ada lagi nih Bapak Ibu. Jadi ini ungke pasiar, eh, pasiar kerja di Korea. Udah sukses. Tulis surat. "Papa, mama, sekarang ungke di Korea so ada rumah, so ada oto, so ada, pokoknya sekarang papa mama mo minta oleh-oleh apa dari Korea?" Namanya orang tua, anak cuma satu. Jadi kan kalau orang tua, jadi Bapak Ibu, biasa kita kalau saya udah punya anak tiga, biasa kan kita nggak perlu, udah, yang penting ngana so tabae nak, ngana so merantau, so ada rumah, so ada oto, udah so bagus. Jadi depe anak bilang, "Papa deng mama mo minta oleh-oleh apa?" Dia balas depe papa mama, "Ungke, papa deng mama so senang, ngana so ada rumah di Korea, sudah jo kase doi, sudah jo, yang penting ciri khas yang ada di Korea." Depe anak balas, "Kalau papa deng mama nimau, kita mo kase ginseng, obat awet muda." Cuy, udah, depe papa umur 75, mama umur 50. Kirim kapsul ginseng obat awet muda. Minum satu biji, kase kurang umur 5 tahun. Waduh, sudah. Terus ditanya, ya kan, sampe di Sanger, depe mama ada dengar-dengar, karena itu ginseng obat awet muda, kalau minum satu, kase takurang umur 5 tahun. Depe mama umur 50, papa umur 75. Mama bage lima biji, pluk, takurang umur. Jadi barang 25, aduh, depe mama pake snengken, pake kuteks, udah pokoknya cute-cute pokoknya. Ungke pulang dari Korea, Ungke sampe dari jauh, Ungke bilang, "Mama, Ungke pulang, Mama." Oh, tiba-tiba ada nona-nona buka pintu. Trrr. Begitu buka pintu, Ungke tanya, "Eh, nona, mana kita pe mama?" Wih, kong Ungke pe mama bilang, "Eh, Ungke, mama ini, mama, mama, mama." Eh, Ungke kaget, karena Ungke gara-gara itu depe mama ada bagitu ginseng obat awet muda. Udah. Kong depe mama bilang, "Mama ini, kong kiapa mama jadi gaga begini? Mama umur 50." Mama ada bage lima biji, kan itu ginseng obat awet muda, minum satu tak kurang umur 5 tahun. Jadi mama jadi 25. Aduh, kasiang. Bukan main dang, bukan main. Ya, namanya anak kan biasa tanya dari mama, tanya papa. Oh, sudah. Depe anak tanya, "Oh, mana, mana papa? Ada papa mana? Napa papa?" Depe papa jadi bayi. "Napa papa ini?" Papa minum satu loku, pluk, jadi bayi. "Ini papa ini. Papa kan jadi kacil karena ada bage satu loku." Aduh, bertobat, bertobat. Nah, Bapak Ibu, nanti Bapak Ibu kalau bajalan-bajalan di Manado, Manado sekarang bersehati, udah bagus. Ya, itulah puji Tuhan. Makanya kalau torang selalu berdoa di satu daerah, apalagi di sini, masuk firman Tuhan, akan diberkati semua. Tepuk tangan dong. Amin. Amin. Satu daerah masuk firman Tuhan, masuk pelayanan Tuhan Yesus akan berkati kita semua. Amin. Karena kan dibilang kan, kalau kita orang takut Tuhan, yaitu Bapak Ibu, Mazmur 37, Mazmur 37 dibilang, "Kalau kamu menyimpan dendam, kamu harus lepas. Lepaskan namanya dendam kusuma, jangan namanya iri hati, jangan mendengki, plong." Jadi kalau berkat itu akan tertutup kalau kita mendendam, kalau kita sakit hati harus plong. Hingga itu berkat itu datang. Amin. Jadi jangan menyimpan dendam kusuma. Jadi Bapak Ibu, tiba-tiba ya namanya kalau di Manado ya kan tantangan banyak Bapak Ibu. Jadi saya bersyukur bisa ada juga di Talaud karena saya gara-gara ada di Manado, rumah saya di Tangerang, di Jakarta. Waktu COVID, Bapak Ibu, itu COVID, torang jo lawa nyanda ada tahun 2020. Aduh, berdoa sama Tuhan. Tuhan Yesus, ini nggak ada kerja. Saya kan punya anak, punya istri. Kami profesi, pelawak itu profesi. Main iklan, main sinetron. Makanya waktu itu ada apa serial-serial. Nah, Bapak Ibu, saya diundang 2023 di Langoan. Karena saya suka berdoa, Tuhan, kasih pekerjaan supaya torang ini bekerja, maksudnya melawak, main sinetron, main. Jadi Bapak Ibu, saya melawak, saya KKR di Langoan. 2 minggu di sana, pulang 2023, bulan Juni, dorang kasih babi kecil, dong bilang bocil. 10 ekor. Ah, dong bilang, "Sion, ngana nyanda usah pulang kata ke Jakarta. Karena lagi COVID. Jadi cuma masih ada sisa-sisa 2023 dari 2020. Ngana piara jo, karena dia tahu kita ada kobong 2 hektar, 20.000 meter persegi. Jadi saya bilang buat Bapak Ibu, kalau kita orang setia sama Tuhan, Bapak Ibu, kalau Bapak Ibu selalu setia sama Tuhan, Tuhan juga, Tuhan Yesus lebih setia. Amin. Tepuk tangan dong buat Tuhan Yesus. Haleluya. Jadi Tuhan Yesus kasih saya kobong di Kodam, di apa namanya, daerah Molas, 20.000 meter persegi. Jadi dorang kasih itu boke 10 ekor. Nah, sampe dari Langoan ke sana, kita bilang, "Kita mo bawa di mana ini babi ini? Kan ini babi bampres, babi budo samua, cuma kita nih yang itam." Jadi Bapak Ibu, 20, apa, 10 ekor, 11 deng kita. Lalu Bapak Ibu, dorang bilang, "Tenang, ngana Sion. Torang mo kirim nanti tukang dari Langoan, mo kirim tukang tiga orang, bekeng ngana pe kandang, panjang 10, lebar 5." Lihat itu Tuhan Yesus kalau mau menolong. Amin. Padahal itu kita cuma juga berdoa. Jadi Bapak Ibu, jadi dorang kase kita persembahan, dorang kase apa, persembahan, dorang kase tu boke yang kecil-kecil. Jadi Bapak Ibu 10, deng kita 11. Dong bekeng kandang, jadi bagi dua, lima, lima. Alah, kita bilang, "Alah, bagimana ni, ada pe ragar ni, parampuang samua, ah, biar jo kita jadi ragar." Bertobat, bertobat, bertobat. Dan puji Tuhan, nah, akhirnya Bapak Ibu, saya peliharalah itu boke itu. Nah, waktu COVID 2023 bulan, kan pernah di Manado 2023 bulan Juni, Juli, itu babi banyak mati di Manado. Kita pe babi, dorang telepon dari Langoan, "Sion, bagimana ngana pe boke?" Karena hidup samua, 10 deng kita masih hidup. Dan puji Tuhan, Sampe sekarang saya pelihara dia so beranak, beranak. Dan Bapak Ibu, saya bilang, "Tuhan, terima kasih." Akhirnya saya jadi peternak. Tepuk tangan buat Tuhan. Haleluya. Amin. Dari lawak, dari pembantu, sekarang jadi peternak. Karena ada kebong. Tuhan Yesus kasih 20.000 meter persegi. Jadi kalau torang dulukan pekerjaan rohani, maka berkat jasmani akan menyertai. Bapak Ibu, sekarang di, yaitu Pasar Bersehati, ada orang batibo, lagi dudu bagini, Bapak Ibu. Kan kalau batibo begini, datang tu om. Berapa ni rica 1 liter? Berapa ni kangkong satu ika? Pake kaki dia. Berapa ni tomat 1 liter? Itu tanta bilang begini, "Ini om, kok tunjung pake kaki?" Tanta badiri, kong tanta bilang, "Ini samua ini, om, 5.000." Jadi Bapak Ibu, kita orang Kristen harus rendah hati. Amin. Tuhan Yesus mau kita orang harus rendah hati. Kalau torang so jadi kaya, harus rendah hati, lia orang susah. Orang susah berjuang, dobrak susahan. Amin. Harus setia sama Tuhan. Maka janji Tuhan Yesus ada tiga. Pertama surga, kedua dunia, ketiga nama kita tercatat di buku kehidupan. Tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Jadi Bapak Ibu, oma opa pe nama ada di buku kehidupan. Amin. Puji Tuhan, saya sudah bikin tiga album kaset rohani dan banyak beredar di toko besi. Oke, puji Tuhan, tepuk tangan, terima kasih. Ya, terima kasih buat Tuhan, haleluya. Saya akan kembalikan lagi kepada WL, haleluya, puji Tuhan. Terima kasih. Amin.